Ног хӕдзар, фӕлӕ йӕ аиппытӕ та фагӕй фылдӕр. Ӕртӕ азы размӕ кӕлӕддзаг хӕдзӕрттӕй ногтӕм раивыны программӕйы фӕлгӕты адӕм ӕрцардысты ног хӕдзары Беслӕны. Фӕлӕ сӕ цин бирӕ нӕ ахаста. Афӕдз йеддӕмӕ нӕма рацыд, афтӕмӕй къултӕ хъуынайы бын фесты, дондзӕуӕн хӕтӕлтӕ ранӕй-рӕтты атыдтой. Электрон тыхы телтӕн дӕр уӕдӕ сӕ цӕхӕртӕ алырдыгӕй дӕр акӕлынц. Цӕмӕн афтӕ рауад, аххосджын чи у ӕмӕ цӕмӕй тыхсынц адӕм, уый базондзыстут нӕ дарддӕры ӕрмӕгӕй. Ацы фатер бындуронӕй куы сцалцӕг кодтой, ууыл ӕртӕ азы дӕр нӕма рацыд, афтӕмӕй та йӕм хъӕуы ногӕй базилын. Гасситы Фатимӕ хъуына къултимӕ алы бон дӕр тох кӕны. Бинонты ӕртӕ сывӕллоны ис. Хӕдзары бынӕй цы уымӕл цӕуы, уый се нӕниздзинадыл фӕзынд. Къӕвда бон уӕрм донӕй байдзаг вӕййы. Сӕ хъизӕмӕрттӕ бӕргӕ ууыл куы фӕуиккой. У нас скамеек нету. У нас инвалид живет в Нӕй нӕм подъезде. бандӕттӕ. Фыццаг И он уӕладзыджы не в цӕры состоянии инвалид, йӕ присесть къӕхтӕ где-то риссынц. хочется. Кӕртмӕ рацыд, Инвалид, зӕгъгӕ, нога уӕд кӕм болит, ӕрбада, надо уый нӕй. присесть. Рухс дӕр Освещения нӕм нӕй нету. кӕрты. Мӕ Я, фыртыл например, ӕвддӕс боюсь, у меня азы сын цӕуы. 17 Фараст лет. сахаты фӕстӕ После уынгмӕ куы 9 мне рацӕуы, уже уӕд ӕм мӕ страшно. зӕрдӕ фехсайы. Хожу на улицу, Рухсы вообще цъыртт дзы света ӕппындӕр нету. никуы ис. Темнота. Хӕдзары цӕрджытӕ хъаст кӕнынц, сӕ сывӕллӕттӕ кӕм хъазой, уый нӕй. Сӕхи кӕм аирхӕфсой, ахӕм бынат сабитӕ сӕхӕдӕг фӕагурынц. Бирӕуӕладзыгон бӕстыхайы алфамблай хӕмпӕлгӕрдӕджы бын фӕци. Адӕм тӕрсынц калм ӕмӕ уырытӕй. Районы администрацийӕн сӕ сагъӕссӕгтӕ радзырдтой, фӕлӕ сын ныронг афтӕ дӕр дзуапдӕттӕг нӕй. Къӕвдайы фӕстӕ мидӕгӕй дӕр пъадвалмӕ афтӕ уары, мӕ фундамент дӕр хуылыдз кӕны, зӕхх дӕр, мӕ уӕлӕмӕ рес ирыст кӕнын райдыдта. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй Дзӕрӕхохы фырты номыл уынджы бирӕфатерон хӕдзарӕн ис разамынддӕттӕг компани. Июнӕй фӕстӕмӕ хӕдзар йӕ бӕрны ис. Компанийы кусджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй хӕдзары цӕрджытӕ компанийы лӕггӕдтӕн нӕ фидынц. Сӕ уавӕр дӕр, дам, уымӕн ахӕм у. Адӕмимӕ цалдӕр хатт нӕ кӕрӕдзи федтам, адзырдтам мӕнӕ къуыри размӕ дӕр. Адӕм бирӕтӕ не мбарынц, хъуыды кӕнынц, цӕмӕй сын хъуамӕ горӕт кӕнӕ та администраци кӕнӕ исти сӕ фарстатӕ хӕст кӕна. Афтӕ нӕу закъонмӕ гӕсгӕ адӕм хъуамӕ фидой управляющий компанимӕ. Мах та уыцы хцайӕ кусӕм, цыдӕриддӕр сӕ фӕнды, уыдон скамейкӕтӕ сӕ хъӕуы, бандӕттӕ ӕмӕ ӕндӕр фарстатӕ, уыдон алцыдӕр сты уыцы хцайӕ кусгӕ. Пъадвал доны бын кӕй фӕцис, уый та кӕнынц арӕзтадон компанийы аххос. Фыстӕг сӕм арвыстой, цӕмӕй хъӕндзинӕдтӕ аиуварс кӕной, рухсытӕ сӕвӕрын ӕмӕ сывӕллӕттӕн хъазӕн фӕзуат саразынӕн та сын баххуыс кӕндзӕн районы администраци. Разамынддӕттӕг компани сиды хӕдзары цӕрджытӕм, цӕмӕй сӕ уавӕр хуыздӕрдӕм аива, уый тыххӕй сӕ хъӕуы фиддонтӕ алы мӕй дӕр фидын. Брытъиаты Феликс, Ӕлбегаты Генриетта, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.